Hadirin ureuëng syik ulôn tuan nyang ulôn tuan muliakan. Watée saat geutanyoe mendengar hari raya Aidil Adha ataupun uroe raya kurban, pastinya geutanyoe ka mengingat tentang masalah kurban. Berbicara tentang kurban, bukan berbicara tentang mampu atau tidak. Berbicara tentang kurban bukan bicara tentang gasien atau kaya. Berbicara tentang kurban adalah berbicara tentang mau atau tidakkah geutanyoe berkurban. Bila geutanyoe katakan hana péng ngon taberkurban, watée tabagi, yum kurban katakanlah 2,5 juta, watée tabagi deungon 360 uroe, dalam sibuleuen sekitaran cuma 200 ribée leubeh bacut. Sama dengan 7 ribée tatap tapasoe péng lam caleg, uroe nyoe tamulai, insya Allah haji ke depan geutanyoe ka jeuet ureuëng nyang berkurban. 7 ribée. Ladôm geutanyoe tapeugah hana péng. Tapi awak Shopee nyan, awak kurir nyan tiep uroe trok rumoh teuh. Ha, ka lheueh trok paket, taeu paket 100 ribée. Lam sibuleuen dua goe, lhée goe na sabe trok. Lé ureuëng agam geupeugah hana péng, nyan teungoh geukheun hana péng, Marlboro peunoh nyang kéh geuh. Hana péng lôn, bu geupeuleueh asam. Padub tibak nyan. 50 ribée siuroe, meunyoe tapeusapat na kon meusaboh leumo pih, ék takurban. Maka lôn peugah, kurban itu bukan si kaya dengan si miskin. Kurban itu siapa yang mau ataupun tidak. Meunyoe na keumauan, sithon watée, insya Allah geutanyoe punya péng untuk bisa berkurban. Nyang peunteng uroe nyoe, mental tanyoe sagai beutaubah. Tanyoe bék tapakek lé mental teuh. Bék lé pakek mental teuh. Kiban cit, pakek jinoe mental heueh. Bék cit tajak bak gob, teuh, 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 ci heueh sigoe-goe. Meunyoe kana mental heueh, insya Allah, ukeue geutanyoe akan le ék takurban. Dan kurban bukan siumu udeb sigoe. Ha, nyoe bék muphom, bék ladôm ureuëng na kurban jameun lé ureuëng syik geuh, kon droe sikurban ureuëng syik geuh watée manyak. Ka geupeugah geuh nyan, lôn hana lé nyoe ka lheueh kurban lé yah lôn watée jameun. Kon Teungku, watée tabeuet dalam kitab, kurban nyan huköm jih sunat kifayah dalam satu keluarga. Sunat kifayah bila dikerjakan oleh satu keluarga geutanyoe, sidroe ureuëng geukeurjakan kurban, nyan keu banmandum ureuëng teulepas kifayah jih. Maka jih meunyoe tanyong soe gét Teungku, ilôn lôn kurban ju saboh leumo sigoe, nyan hana lé lôn kurban. Gét, tiep thon salah sidroe ureuëng dalam saboh rumoh nyan geukurban sidroe. Meugantoe, meugantoe, meugantoe sabe-sabe. Han, ureuëng syik ulôn tuan nyang Allah muliakan. Jadi, meunyoe punya tekad jazam hari ini, insya Allah untuk ke depan geutanyoe ka rhoh dalam ureuëng nyang bisa berkurban. Watée bicara berkurban, Teungku, teuingat ju tanyoe keu satu kisah nyang kisah itu diabadikan oleh Allah dalam Al-Quran. Nyang sama-sama ka tateupeue lé geutanyoe. Ateueh nama na tajak seumbahyang uroe raya Aidil Adha, geutanyoe akan tateupeue teuntang bagaimana kisah Nabi Ismail deungon Nabi Ibrahim. Uroe nyoe hana lé taceurita, Teungku, kiban kisah nyan. Nyang inti jih taneuk peugah, sidroe aneuëk miet geuceuritakan dalam berbagai riwayat, Nabi Ismail, Teungku, masa nyan umu gobnyan na nyang peugah 6 thon, na nyang peugah 7 thon. Nabi Ibrahim lheueh geumeukawen, Teungku, hana aneuëk geuh dalam riwayat 20 thon. Lheueh hana aneuëk 20 thon, dudoe neubi aneuëk lé Allah dari peurumoh laén, dari Siti Hajar. Watée na aneuëk nyan, dalam umu na nyang riwayat 6 thon, 7 thon, na nyang peugah ka trok 13 thon. Masa nyan trok firman Allah, peurintah keupada Nabi Ibrahim untuk geuyue sie aneuëk nyan. Na nyang ceurita kareuna Nabi Ibrahim nyoe jai that kaméng, Teungku, jai that teunak geuh. Sehingga gobnyan dari leumbah keu leumbah, antara gunong keu gunong, pageue kaméng geuh, weue kaméng geuh. Sehingga keuna jameun geukheun-kheun ureuëng agam nyang pakèk taloe takue geukheun lé ureuëng tuha asèe Nabi Ibrahim. Jadi nyang jaga kaméng nyan asèe. Kok jai kaméng. Han ék geujaga keudroe, basa takheun, payah ijaga lé kaméng. Payah ijaga lé asèe. Untông na neupeuingat. Jadi Teungku, watèe masa nyan, roh neukheun lé Nabi Ibrahim. Karena Nabi Ibrahim geupatéh peue nyang geupeugah lé Allah, sehingga geukheun, "Ateueh nama peurintah Allah, jangankan kurban 100, 200, ribuan kaméng. Meunyoe na aneuk lôn, geubi lé Allah idhin aneuk, geuyue sie aneuk nyan, teutab akan lôn kurban." Lé Allah Taala geucok Teungku ata nyan. Watèe Nabi Ismail ka umu 6 thon 7 thon, dalam ayat, "Falamma balagha ma'ahus sa'ya," watèe Nabi Ismail ka jeuet geujak bantu ureuëng syik, ka jeuet geujak keureuja. Masa nyan Allah Taala geukheun lé Nabi Ibrahim bak Nabi Ismail. Qala, "Ya bunayya," wahai aneuk mata lôn, aneuk nyang peunyejuk hati lôn. "Inni ara fil manam," lôn kalon dalam mimpi lôn, "anni adzbahuka," lôn seumeulih droen, wahai aneuk lôn. Nyan ingat kata-kata Nabi Ismail. Han, geutanyong lé ayah gobnyan, "Fanzur ma tara, peue teuma peundapat gata, wahai aneuk lôn?" Aneuk miet, katakanlah 6 thon 7 thon, katakanlah 12 thon. "Fanzur ma tara, kiban peundapat droeneuh, wahai aneuk lôn?" Nabi Ismail tanpa berpikir panjang langsung geukheun, "Ya abati, if'al ma tu'mar." Wahai ureuëng syik lôn, if'al ma tu'mar. Peubuet peue nyang geupeureutah. "Satajiduni insyaallah minas sabirin." Insyaallah lôn menjadi ureuëng nyang sabar. Aneuk miet nyang barô 6 thon 7 thon Teungku, geupakat sie lé ureuëng syik, hana seumiké, hana ikheun lôn sikarah lé teumalam. Peue teuma ikheun langsong, "If'al ma tu'mar." Neupeubuet, wahai ureuëng syik lôn, peue teuma nyang ka geupeurintahkan. Lôn tanyong meuseu, ataupun geutanyoe uroe nyoe tatanyong bak aneuk teuh. Nyoe aneuk lôn na lôn meulumpoe beuklam, salah sidroe awak droe keuh geuyue sie lé Allah Taala. Nyan meunyoe nyan tatanyong bak aneuk tanyoe, kira-kira item theun? Kiban? Ka ikheun paleng-paleng sang paih droe ju tasie, yah ka tuha bacut. Kamoe mantong asoe gohlom that mangat. Ka meunan ikheun. Hana soe tem Teungku. Tapi pakon Teungku Nabi Ismail meunan geukheun, langsong geukheun, "If'al ma tu'mar," neupeubuet peue nyang ka geuyue lé Allah. Gisa u likot Teungku. Pakon Nabi Ismail nyoe geutem theun, bahkan hana bantah, langsong geupeurintah. Bahkan dalam cerita kan sampai ka geuikat Nabi Ismail nyan si geuneuk sie. Dudoe barô treun feureuman geumensoh peurintah nyan geuyue geugantoe lé malaikat deungon satu kibas. Kiban sampai Nabi Ismail lagée nyan? Ulang Teungku cerita u likot. Watée saat Nabi Ibrahim 20 thon ka geumeukawen deungon Siti Sarah hana geukaruniai aneuk lé Allah, dudoe Siti Sarah geuyue meukawen Nabi Ismail deungon budak gobnyan, yaitu Siti Hajar. Hana treb lheueh Nabi Ibrahim meukawen deungon Siti Hajar, lahé-lah namanya Nabi Ismail. Watée lahé Nabi Ismail Teungku, kiban taneuk peugah Teungku ureuëng inong. Lé Nabi Ibrahim cukup treb ka hana aneuk, kiban sayang keu aneuk geuh. Sehingga gobnyan leubeh dekat deungon Siti Hajar. Padahai nyang yue meukawen deungon Siti Hajar nyan adalah peurumoh geuh pertama, yaitu Siti Sarah. Watée ka brat that sayang, karena weueh that até Siti Sarah, maka jih Allah neuyue asingkan Ismail deungon Hajar u teumpat laén. Han, geuyue cok Nabi Ismail, geuyue mé ho laén bak Siti Hajar. Masa nyan kheueh Teungku, geumé ju Siti Hajar deungon Nabi Ismail nyang mantong lam tingku, nyang mantong geujieb susu, geumé lé Nabi Ibrahim dari Palestin keudeh u kota Meukah. Nyang keunyan nyang tertera dalam surat Ibrahim, "Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram." Ya Allah, aneuk lôn ya Allah, lôn mé ya Allah, lôn tempatkan di tempat nyang masa nyan Teungku di Ka'bah nyan hana tumbuhan. Jangankan dikatakan ramé ureuëng, jangankan takapeugah le binatang, tumbuhan mantong hana. Tapi masa nyan karena peurintah Allah geuyue asingkan, geucok Nabi Ismail nyang mantong ubeuet deungon Siti Hajar, geumé u teumpat nyan. Cukup menyedihkan Teungku. Aneuk geuh hana 20 thon, watée kana aneuk geuh 20 thon, geucok aneuk nyan geuyue jak mé jiôh. Tapi hebatnya Nabi Ismail, hebatnya Nabi Ibrahim sebagai contoh bagi geutanyoe, Nabi Ibrahim geucok aneuk nyan Teungku geumé u teumpat Ka'bah, inda Baitikal Muharram. Peue tujuan? Rabbana, tujuan lôn ya Allah, liyuqimus shalah, agar aneuk lôn ya Allah mereka mengerjakan sembahyang. Sama dengan peue tapeugah, kenapa Nabi Ismail dari gobnyan mantong ubeuet, watée saat ureuëng syik gobnyan geukheun, "Aneuk lôn meulumpoe gata geupeurintah sie lé Allah, ya abati if'al ma tu'mar." Wahai ureuëng syik lôn, peubuet peue nyang ka geuyue. Pakon? Karena dasarnya Nabi Ismail itu dididik oleh ayahnya untuk mengerjakan sembahyang. Dididik oleh ayahnya untuk sujud kepada Allah, liyuqimus shalah. Maka ureuëng syik ulôn tuan nyang mulia, baik dan tidaknya aneuk geutanyoe uroe nyoe bukan karena laén, tapi gara-gara pendidikan. Ureuëng syik ulôn tuan, ayah-ayah, umi-umi nyang ulôn tuan muliakan bandum. Liyuqimus shalah, nyan target utama Nabi Ibrahim. Aneuk lôn nyoe beudipeubuet seumbahyang ukeue. Padahai cukôp le teumpat laén. Watée geuyue asingkan lé Allah, pakon geupiléh Ka'bah? Pakon geupiléh Ka'bah padahai le that teumpat laén? Karena tujuan Nabi Ibrahim agar aneuk nyan watée rayeuk jih adalah aneuk nyang mengerjakan seumbahyang. Maka ureuëng syik ulôn tuan babandum, seumbahyang deungon hana tidaknya aneuk geutanyoe, patuh deungon hana tidaknya aneuk geutanyoe uroe nyoe, itu tergantung dasarnya adalah pendidikan. Bék laén Teungku tapeugah, seumbahyang mantong ilée bagi geutanyoe. Karena Teungku, aneuk geutanyoe batat deungon hana nyan kon jih batat. Aneuk geutanyoe lahé nyan Teungku hana jih sapeue lom. Hai Teungku, meunyoe teukeudi lôn tanyong, aneuk nyang lahé nyan na jeuet iteumeunak Teungku? Hana seuôt lagoe. Hana. Meunyoe jinoe na jeuet ika? Paséh jih geutanyoe kadang. Aneuk ban lahé nyan Teungku hana itu'oh teumeunak. Memang ka lheueh geupeugah lé Nabi, "Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah." Aneuk nyang lahé nyan geulahirkan dalam fitrah, tidak berdosa. Hana itu'oh sapeue Teungku. Hana itu'oh mupi rukok hana itu'oh. Hai ka hana keujadian na aneuk miet ipi rukok kah? Hai ban lahé ka ipi rukok ilakée bak ma bidan nah. Soe na ma bidan inoe? Ban lahé peugah ju nyoe ilôn ka treb that hana lôn pi rukok. Ka sikureueng buleuen kan pi rukok lé sibak. Hana, hanjeuet i. Tapi rukok ipi watée rayeuk, naudzubillah trok bak ganja ipi, naudzubillah trok bak sabu ipi. Pakon? Wa abawahu yuhawwidanihi wa yunassiranihi wa yumajjisani. Ureuëng syik Teungku. Jinoe keu seumbahyang, takalon geutanyoe, pakon ureuëng tanyoe le that ka hana seumbahyang. Mungken meunyoe inoe alhamdulillah jai Teungku. Hai lôn kalon trok dub seumbahyang sunat mantong dub noe ureuëng. Meunyoe ét suboh sang bunoe payah dong bak riyeuen lôn meuseujid kan. Hai wajéb, hai sunat dub noe ureuëng. Ladôm biet-biet u luwa ladôm peunoh, peunoh dalam u luwa sehingga kadang lewat trok rumoh droe, rumoh droe geuduek. Rumoh droe seumayang ladôm bak keudè. Peunoh, peunoh lam meuseujid. Pakon Teungku lagèe nyoe? Sabab jih Teungku geutanyoe tidak mendidik aneuk geutanyoe. Meunyoe geutanyoe tapeurati mantong beu ôk hadis Nabi teuntang seumbahyang nyan nyang tapeubuet, insya Allah Teungku jalan. Saban neukheun lé Nabi teuntang peundidikan seumbahyang ilèe phon. "Murus sabiyya bis salati idza balagha sab'a sinin." Meunyoe aneuk gata Teungku ka trok umu 7 thon kheun Nabi, perintahkan mereka itu untuk mengerjakan seumbahyang. Umu 7 thon Hijriah Teungku. Umu 7 thon Hijriah nyan meunyoe thon tanyoe 6 thon leubeh bacut, 6 thon siteungoh. Karena thon Hijriah leubeh dit uroe jih. Meunyoe tatanyong bak geutanyoe uroe nyoe, padub boh rumoh di gampông geutanyoe nyoe nyang watèe trok watèe seumbahyang, geuyue aneuk untuk seumbahyang? Aneuk geuumu 6 thon leubeh bacut, glah sa SD. Padub boh na? Suboh tacik. Nyan suboh, meunan suboh padub boh rumoh inoe di gampông geutanyoe, di keumukiman geutanyoe nyoe nyang geupeugö aneuk geuh beungoh, geutok-tok pintoe, ataupun geupeugö geutarek bacut-bacut untuk geupeugah nyak ka beudôh ka seumayang. Padub boh na? Nyang na meuseubab lôn idéh. Hanya asai geupeugö beungoh kan, nyak ka beudôh ka jak sikula. Ka beudôh ka jak sikula, bèk teulat. Hinoe na lagèe nyan? Hana? Hana nyang peugö seumayang peue? Peugö untuk seumayang. Nyoe cit tacék Teungku. Ha, meunyoe nyang ka galom-galom, nyoe cok keuseumpatan, mulai uroe nyoe Teungku, mulai singoh peubuet. Kok dit Teungku ka? Ilôn meunyoe na i gampông nyoe, geutabrak seunang. Teukeudi beungoh aneuk miet geupeugö kon geuyue jak sikula ilèe. Sabab cukôp parah Teungku. Maka jih Teungku, watèe jameun geutanyoe tadeungoe, nyoe lôn lakèe meu'ah teukeudi na i gampông nyoe. Watèe jameun geutanyoe deungoe Teungku, aneuk poh yah nyan blah deh laôt idéh keujadian. Bak TV takalon, dan TV pih bahasa kon bahasa Indonesia ipeugah haba. TV bahasa laén ipeugah haba. Na aneuk ipoh yah. Tapi uroe nyoe di kalangan geutanyoe, jangankan tapeugah blah deh laôt, bahkan di provinsi, bahkan di kabupaten, bahkan kadang na di gampông tanyoe uroe nyoe, aneuk ka beuhôi geureutak ayah, aneuk ka beuhôi poh ureueng chik. Pakon Teungku? Jawaban jih karena geutanyoe lebih mengenalkan dunianya dulu kepada aneuk geutanyoe ketimbang akhirat. Aneuk tanyoe Teungku galom gèt teubleuet mata ih nyang ka tapeugah putra, ka beudôh nyak ka jak sikula. Pakon han takheun hai nyak ka beudôh ju bagah tajak seumayang suboh. Lheueh nyan eunteuk tajak sikula. Pakon han meunan? Nyoe keujadian. Galom Teungku tacék watèe leuhô iwoe sikula. Meunyoe daerah kamoe idéh nyang glé-glé bacut nyang yue peulara leumo cit, leumo ju geupeuingat. Nyan bèk tuwoe keu lheueh ka pajoh bu ka cok leumo. Seupôt teuwoe nyang meu'en kon seumayang asa geutanyoe. Na leueng leumo na. Sayang keu leumo ngon keu aneuk. Mugreb mantong nyang weueh leumo. Asai le ikoh na le leumo, abéh seunang yah. Nyoe Teungku nyang harôh dipeurhatikan. Nabi neuyue aneuk geutanyoe watèe ka umu 7 thon geuyue peurintahkan untuk sembahyang. 7 thon. Nyan hanjeuet lé tinggai. Tiep watèe payah tanyong. Peue huköm jih Teungku? Geupeugah dalam kitab I'anah, huköm jih wajéb, fardhu kifayah. Soe tugaih? Ureueng chik agam deungon ureueng chik inong. Dua droe ureueng nyoe harôh geuyue. Teukeudi meusidroe hana peubuet peurintah nyoe, mandua meudosa. Nyoe ingat Teungku. Trok watèe seumbahyang, hana neuyue seumbahyang aneuk neuh. Droeneuh ayah hana neuyue, droeneuh peurumoh hana neuyue, nyan mandua neudosa. Huköm jih lagèe seumayang jeunazah nyan. Meunyoe sidroe hana soe peubuet meusidroe, meusaboh gampông dosa. Meunyoe na ureueng peubuet sidroe mandum, sidroe mantong peubuet, meusaboh gampông hana meudosa. Fardhu kifayah. Maka ureueng chik ulôn tuan, tugas geutanyoe adalah peurintah aneuëk geutanyoe untuk mengerjakan seumayang. Tugas ureuëng syik agam deungon ureuëng syik inong. Teuma soe nyang gét? Mandua gét. Teuma meunyoe beuban nyoe teungku tapeugah bak ureuëng agam, nyoe kon han jalan, payah bacut. Karena kamoe teungku jareueng i rumoh. Han, karena kamoe jareueng i rumoh, biasa jih kadang-kadang cit meujak gohlom teubiet mata uroe, meuwoe ka ilop mata uroe. Aneuëk meuh hana meuteumé kalon ikhém, meujak gohlom jaga, meugisa kadang meuwoe rumoh ka teungeut jih. Ureuëng inong teungku. Meunyoe ureuëng inong geutem jaga, geutem peurintah, insya Allah jroh teungku. Karena teungku kan, jroh ngon hana gampông geutanyoe, nyoe teugantung jih bak ureuëng inong. Neupatéh ngon han lôn tanyong saboh jinoe. Teukeudi naudzubillah keudeh bék na di gampông tanyoe. Na sidroe aneuëk inong, aneuëk dara nyan jih jilbab han tapakék. Ileue-ileue puntông iwét-wét. Naudzubillah hana bak tanyoe, teukeudi meuseu tapeugah. Sumbayang hantom keunong beuet hana mituri jih. Nyan na ureuëng nyang geupike jih akan lahé ulama bak rahim jih? Na? Hana seuôt goe. Hana teungku. Meunyoe bit teukeudi calon ulama lahé bah kalon nyan mai, imeudoa, "Ya Allah, neubi beumeulinggai keudeh." Keupeue teuma, malée teuma mantong. Maka ureuëng inong teungku. Pakon lôn peugah lagée nyan? Ulama-ulama teungku jai that nyang geudidik lé ureuëng inong, lé ureuëng inong lé mak geuh malém. Imam Syafi'i contoh, Imam Syafi'i nyoe teungku kon ureuëng geudidik lé yah geuh malém. Han, Imam Syafi'i nyoe geudidik lé mak. Maka jih Imam Syafi'i nyoe malém. Han, geujaga. Di sampéng peurintah teungku neupeujiôh hareuem, nyan tugaih geutanyoe lakoe. Tugaih geutanyoe ayah, bék na aneuëk geutanyoe pernah dicicipi harta hareuem. Nyoe cara. Nyoe cara teungku, aneuëk neubeumalém ukeue, aneuëk neubeupatuh-patuh, aneuëk neubeuitem jak beuet, aneuëk neubeuisujud keu Allah. Kiban cara? Bék pernah teungku neubi harta hareuem keu aneuëk walaupun bacut. Nyoe tugaih geutanyoe lakoe. Ho nyang tajak keurija, meunyoe ata nyan hareuem, bék puwoe. Han, mita nyang haleue lé ureuëng inong geudidik. Pakon lôn peugah lagée nyan? Imam Syafi'i teungku, mak beliau, mak Imam Syafi'i. Imam Syafi'i sidroe imam nyang luar biasa. Bahkan hadis Nabi saboh nyang geupeugah sidroe ulama nyang iéleumé peunoh bumoe, nyan geupeutanggong keupada Imam Syafi'i. Imam Syafi'i malém teungku gara-gara geudidik lé ureuëng syik geuh, geujaga lé ureuëng syik geuh dari manyak sampai rayeuk. Lé mak geuh. Geujaga maté mak geuh hanjeuet na dalam babah Imam Syafi'i nyan jitamong harta hareuem walaupun bacut. Na pernah bak saboh uroe, lé Imam Syafi'i nyan, lé mak Imam Syafi'i, watée Imam Syafi'i mantong lam ayeuen, lé gobnyan geujak u keudè. Ha, karena mantong ubeuet, geujak u keudè Imam Syafi'i dalam ayeuen. Nyoe neuingat beugét-gét that ureuëng syik lôn. Lam doa aneuëk tanyoe beulagée-lagée Imam Syafi'i ukeue. Watée nyan, watée Imam Syafi'i mantong ubeuet nyan meugeuklik teuk hana mak geuh. Watée geuklik hana mak geuh nyan, geujak teuk teutangga gampông, teutangga rumoh. Geu Imam Syafi'i lam ayeuen mantong ubeuet geuklik, ya ka biasalah ureuëng inong. Geucok ju Imam Syafi'i nyang mantong lam ayeuen, geubi ju susu. Geupeujieb susu gobnyan. Geuiem lah Imam Syafi'i, teungeut balek, geupeuéh lé Imam Syafi'i lam ayeuen. Watée mak Imam Syafi'i geuwoe di pasai, geukheun lé teutangga gobnyan deungon bangga geupeugah, "Bunoe umi kan sinyak droeneuh iklik. Nyan, jadi ka keuh lôn pih na susu, lôn bi ju susu nyan keu aneuëk droeneuh si Muhammad, Muhammad, karena nan aneuëk Muhammad, Syafi'i nyan, Syafi'i nan nèk geuh. Lôn bi ju, alhamdulillah geuiem ju." Ha, oh gét geukheun lé mak Imam Syafi'i. Ya, lheueh nyan, watée ka lheueh geuwoe geuwoe teutangga, geucok Imam Syafi'i lam ayeuen, Teungku, geupeugö Imam Syafi'i ubeuet nyan, geucok aneuk jaroe mak nyan geugrok-grok, geupasoe dalam reukong Imam Syafi'i nyang mantong ubeuet, tujuan jih putra, agar Imam Syafi'i geumuntahkan susu teutangga bunoe. Pertanyaan jih peue? Apakah susu teutangga nyan hana steril, hana gét ataupun lain sebagainya? Bukan. Karena mak Imam Syafi'i geutakutkan, Teungku. Takut-takut teutangga nyan na roh geupeulemak u, na roh geupeulemak kuah deungon u nyang geucok i lampôh gob saboh. U nyan geupeugét keu kuah, geupajoh, jeuet keu susu, geubi keu aneuk geuh nyan, paki aneuk geuh nyan hana jadeh malem. Nyan mak Imam Syafi'i, dub nan geujaga, Teungku. Sehingga Imam Syafi'i nyoe watée rayeuk malem luar biasa. Watée Imam Syafi'i nyan mantong di Madinah, kiban malem geuh, rata teumpat gak beuet, mandum-mandum abéh iéleumé gurée geuh. Asai ka geujak beuet, Teungku, abéh iéleumé gurée geuh. Asai ka geujak beuet bak saboh gurée geuh, kheun lé gurée nyoe, "Ilôn iéleumé ka abéh, tajak keudeh bak gurée nyang leubeh malem." Abéh iéleumé geubeuet, Teungku. Sehingga akan watée saboh watée ka abéh iéleumé, ka abéh iéleumé di kota Madinah ju ka abéh iéleumé. Hana ureuëng nyang ék peurunoe lé Imam Syafi'i nyan. Geukheun lé sidroe gurée bak Imam Syafi'i, "Wahai Syafi'i, wahai Muhammad bin Idris, gata tabeurangkat keudeh u Irak." Masa nyan Irak pusat ilmu. Jai that gurée-gurée ideh di Irak. "Keudeh gata tabeurangkat, wahai Syafi'i." Watée Imam Syafi'i geudeungoe lagée nyan peurintah gurée, geujak lakée idin bak mak geuh. Ha, nyoe neudeungoe beugét. Bék enteuk tanyoe na aneuk tanyoe watée lakée jak beuet ka tapeugah nyoe, tapeugah jih. Nyoe deuh Imam Syafi'i kiban geujaweueb lé mak geuh. Nyoe mak, ilôn geupeugah lé gurée geuyue jak beuet keudeh u Irak. Geupeugah inoe, ilôn keudeh geusarankan, geupeugah inoe ka abéh iéleumé. Peue teuma geujaweueb lé mak Imam Syafi'i masa nyan. Syafi'i, beurangkat keudeh u Irak, geutanyoe meurumpok sideh di akhirat. Kheun mak Imam Syafi'i. Beurangkat ju keudeh u Irak. Ngon lôn bék meurumpok lé, beumalem. Barô woe. Hana udeb lôn hana bupu, ideh di akhirat geutanyoe meurumpok. Nyan ban Imam Syafi'i geudidik lé ureuëng syiek. Ha, beda ngon tanyoe. Tanyoe kadang nyoe beuseuring kawoe bacut gam. Ha, nyoe kajak ju ilée hana upu. Enteuk na kawen, na kawen ngon nek dideh gampông jih kajak. Ngon nek teukawen taiwoe aneuk tanyoe peue urusan. Lé Imam Syafi'i geukheun lé mak geuh, bék woe deh dan meurumpok di akhirat. Rupanya, karena lé mak Imam Syafi'i watée geukheun nyan ikhlas geuh geupeugah tameurumpok di akhirat, bak saboh watée geujak ureuëng haji murid Imam Syafi'i dari Irak, geujak keunoe u Meukah, geujak u haji. Jadi, dalam masa-masa gohlom peubuet haji nyan geuseumeubeuet lé murid Imam Syafi'i nyan dalam Masjidil Haram. Lé mak Imam Syafi'i ka ikot. Lé gurée nyan, karena saking bangga kepada Imam Syafi'i, geupeugah sabe. Geukheun lé gurée lôn, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, meunoe, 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 meunoe geupeugah. Gohlom geupeugah habéh nyan geukheun laén lom. Geupeugah lé gurée lôn Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i meunoe, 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 meunoe. Dalam pengajian nyan sabe-sabe geuseubutkan Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, Imam Syafi'i sabe. Karena gurée geuh nyan luar biasa. Watée saat jeuh nyan, geumeurumpok mak Imam Syafi'i deungon gurée nyang seumeubeuet nyan. Geutanyong, "Nyoe gurée, droeneuh pat?" "Ilôn dari Irak, Umi." Jadi bunoe dalam beuet sabe-sabe lôn deungoe geupeugah lé gurée droen Syafi'i, Syafi'i. Soe lé Syafi'i nyan? Geujaweueb lé murid nyan, lé gurée nyan, "Hai, Syafi'i nyan gurée lôn luar biasa, malem that geuh nyan." "Nan tusoe lôn?" geutanyong lé mak Imam Syafi'i. "Lôn nan tusoe?" "Hana, Mi." "Nyan keu lôn mak Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i nyang droen peugah nyan." "Oh man mak, luar biasa malem aneuk droen. Luar biasa," geukheun. Biet-biet malem geuh nyan. Akai geuh gét, zuhud, laén bubena sifeuet gét na bak geuh nyan mak. "Oh, meunyoe ka lagée nyan, Imam Syafi'i, Syafi'i lôn ka malem, Lôn ka lôn bi idin Imam Syafi'i nyan, Muhammad aneuk lôn nyan untuk woe gampông. Phon hanjeuet. Pakat meurumpok idéh di akhirat. Hebat jih, watée geuwoe aneuk, murit nyan keudéh u Irak, watée geukhabarkan bak Imam Syafi'i, seunang that Imam Syafi'i. Ka geubi idin lé ureuëng syik untuk woe gampông. Ka keuh watée nyan ureuëng jameun Teungku, watée geuwoe gurée geu gampông, kon peue-peue nyang na geubi. Lé ureuëng nyang na unta Teungku, ilôn nyoe hana sapeue imam, nyoe unta meudan po saboh ka ulée-ulée. Lé nyang hana unta na kaméng, ilôn kaméng, lé nyang na ija geujok ija, nyang péng geujok péng, sehingga Imam Syafi'i hase geupuwoe sidroe, geupayah geupakat aneuk-aneuk murit geuh untuk jak woe u gampông gobnyan untuk mé harta-harta nyang geubi lé ureuëng kota Irak. Alu nyan, watée ka Imam Syafi'i geuwoe, nyoe adab bertamu, kadang na jak bertamu uroe nyoe. Adab bertamu jih bék peugah keujutan. Han, bék trok u rumoh tok-tok pintoe peuteukeujot ju ureuëng chik. Ureuëng chik na riwayat sakét jantong, reuncana peubahgia ka payah innalillahi bak uroe nyan. Cara jih bi thée Teungku. Nyoe adab. Adab cara geutanyoe bertamu. Jadi watée tajak bertamu, adab geutanyoe tabi thée. Jinoe SMS lé saboh, WA lé saboh. Kirém beurita bahwa lôn ka lôn jak keunan. Oke lah uroe raya Teungku. Teukeudi gob ka lheueh peugleh-peugleh rumoh. Bayangkan teukeudi tajak bak uroe biasa Teungku, tajak beujamé u rumoh gob. Brôh hana ipeugleh igob, rumoh gohlom ipel. Kadang reuncana tabeurmalam inan lom, igob sipré ka padub treb hana irhah. Malée po rumoh. Ha, kadang-kadang teuk tanyoe tadom inan, taduek inan, tapajoh bu inan, kadang meusapeue tan na i rumoh. Maka adab tanyoe silaturahmi geuyue bi thée lé. Meunan geupeubuet lé Imam Syafi'i. Watée Imam Syafi'i ka beurada di kota Makkah, di peubatasan kota Makkah keuneuk geuwoe gampông, geukirém aneuk murit ilée Teungku. Geukirém aneuk murit keudéh jak bak rumoh mak. Jadi geujak ateueh aneuk murit bak rumoh mak, geujak bi thée. Han, geujak bi thée bak mak geuh. Nyoe mak geujak ju keudéh geutok-tok pintoe, ka geutupat rumoh, ka geupeugah teumpat. Geutok-tok pintoe geupeugah, "Nyoe mak, Imam Syafi'i ka trok di peubatasan kota Makkah keuneuk woe keunoe rumoh." Nyan. Nyoe geukheun lé aneuk murit geuh, "Neusiap-siap ju mak, Imam Syafi'i cukôp le geupuwoe. Unta na, kaméng na, dumpeue-dumpeue na geupuwoe, péng-péng na." Meugeukheun lé mak Imam Syafi'i, nyan ipuwoe Syafi'i, "Nyoe mak, cukôp le geupuwoe." Hai geupike mak gobnyan seunang geuban geudeungoe lagée nyan. Lagée tanyoe meuteukon, oleh-oleh tapuwoe. Geukheun, "Meunyoe nyan nyang ipuwoe, yue beurangkat jih lom bék iwoe rumoh ri. Cok nyan mandum-mandum puwoe keudéh lom, bék iwoe rumoh meunyoe nyan jak puwoe." Tahe geu lé aneuk murit nyan, gawat that goe mak nyoe. Hai meunyoe tanyoe uroe nyoe na ureuëng woe ka, wai kon ka dipo oleh-oleh kan? Nyan meunyoe banda taneuwoe tapeugah, geujeuet nyoe ka dong beu tapeugah. Ban taneuwoe banda nyan ka piôh inai saré keuripek-keuripek bék tuwoe keuh. Putra lom nyan, boh-boh ubi, boh-boh bangkuang hawa ka treb, cit le peue tapeugah. Rupanya Imam Syafi'i hana lagée nyan. Han, watée nyan geubalek teuk aneuk murit gobnyan geujak ceritakan bak Imam Syafi'i. "Oh, man keupeue nyan kapeugah bak mak lôn? Meunyoe nyan kapeugah ka jameun ka han geubi woe. Mak lôn kon nyoe geupeureulée. Lôn beujeuet keu ureuëng gét, iéleumé lôn beuleu, kon neuwoe beuna moto kon." Man kiban cara Imam, cok nyoe bagi mandum keu peunduduek kota Meukah. Han, cok harta nyan bagi mandum. Peue nyang na bagi. Peue leumo, peue keubeue, peue unta bagi mandum. Sehingga jeuet takheun Imam Syafi'i nyan hana beukalan nyang geupuwoe oleh-oleh keu ureuëng chik. Beurangkat aneuk gobnyan, murit gobnyan jak peugah bak ureuëng, bak mak, bak umi Imam Syafi'i jak peugah, "Nyoe umi hana lé sapeue, ka abéh geubagi." Oh, meunyoe lagée nyan, yue woe Imam Syafi'i ka na idin untuk woe meurumpok ngon lôn. Nyan ureuëng chik ulôn tuan, kiban cara geutanyoe mendidik aneuk geutanyoe agar aneuk geutanyoe menjadi malem dan patuh. Peurtama, geutanyoe nyang agam bék tapuwoe harta hareuem, Geutanyoe ureuëng inong, tadidik aneuëk geutanyoe sabe-sabe tamita cara nyang tapeudeuh agama. Bék asai ka deuh moto gob Teungku neupeugah bak aneuëk, "Ikah aneuëk ukeue lagée nyang ka bloe moto beuh." Bék nyan neupeugah, adak hana teupeugah nyan jiteupeue sit jih. Asai ka na péng jiteupeue. Watée neu-eu ureuëng, ijak seumeujid nyan, "Droe keuh nyak lagée nyan ka ikot nyak beuh. Ilong seunang that até ku, ilong hana payah kabi meurangkapeue nyak." Asai droe keuh na di barisan saf-saf seumbahyang, asai droe keuh watée geupeugah lé gob lam balée beuet na droe keuh, ya ilong ka jeuet nyan mantong. Nyan mantong neupeugah Teungku. Ha, insya Allah gét aneuëk tanyoe. Maka tabalek lom keudeh. Pakon Nabi Ismail nyan geutem bahkan untuk geuseumbelih lé ayah geuh? Karena Nabi Ibrahim lebih dulu mempersiapkan pendidikan bagi aneuëk geuh. Akhirat ilée nyang geutujukan. Maka watée saat Nabi Ismail geupakat seumbelih lé ayah geuh, hana geukheun sapeue, langsong geukheun, "Ya abati, if'al ma tu'mar." Peubuet, wahai ureuëng syiek lôn, putra nyang ka geupeurintahkan. Maka bak pendidikan mandum ureuëng syiek lôn. Nyoe uroe nyoe cukôp ngeuri ka takalon geutanyoe. Nyan watée takalon di media-media Teungku. Hireuen teuh. Kon lé aneuëk-aneuëk dara jinoe ibuka jilbab bak media. Ureuëng-ureuëng tuha nyang teukeudi tajok aneuëk muda han item lé meukawen. Geuiklan droe, nyoe meunyoe lôn peugah ilong bak droe ureuëng tuha hana patéh kadang. Neutanyong bak aneuëk muda, na peue hana keujadian. Phon-phon takalon Teungku tapike awak luwa nanggroe, rupanya ka geuteumeunak ngon basa Aceh. Pane jih awak luwa nanggroe jak teumeunak ngon basa Aceh. Lahé di Aceh, ureuëng-ureuëng chik di Aceh, lumpu Aceh, tapi uroe nyoe nyan ka keujadian. Geutanyoe ureuëng chik, didik aneuëk miet dari manyak Teungku. Nyang inong-inong neujaga beugét Teungku, beuseuréng neupeugah-peugah. Beuseuréng neukheun-kheun, lagée ureuëng chik tanyoe awai, meunan teubiet luwa rumoh taeu ka hana jilbab, beutakheun hai nyak malée teuh nyan. Malée teuh nyan ka ureuëng inong nyan, nyan apa pak wai kheun meunyoe hana tapakée jilbab. Nyan taceuritakan sabe-sabe. Meunyoe hana hase Teungku. Oh Teungku neupeugah ilong han ék lôn yue lé Teungku, aneuëk lôn batat that. Hana batat aneuëk tanyoe Teungku. Tanyoe kadang-kadang batat. Meunyoe neupeugah aneuëk batat, lôn tanyong padub malam nyang ka neuklik bak Allah Taala, neumeudoa aneuëk droen bék batat. Lheueh tahajud malam padub goe na neuklik. Hana batat aneuëk tanyoe Teungku. Lôn ceurita saboh kisah. Lôn peugah saboh ceurita, beu teuk sagai, hana trek lé. Biasa inoe peupoh piôh khutbah uroe raya. Poh 10. Kan bék lé neupeugah teulah nanti. Ilong ka leupiôh lé nanti. Bacut teuk mantong. Jadi lé na neuturi awak droen Imam Sudes. Imam Sudes, Imam Masjidil Haram Teungku. Imam Masjidil Haramain nyan, Masjid Nabawi deungon Masjid Madinah, imam chik masjid nyan Imam Sudes mantong jinoe sampai udeb. Untuk neuketik bak internet, neu Imam Sudes neuketik, langsung teubiet. Nyan Imam Sudes nyan, dasar gobnyan Teungku aneuëk miet watée ubit batat lagée aneuëk tanyoe. Dumna batat gobnyan Teungku, sang watée lôn peugah hana batat lagée batat aneuëk tanyoe. Peue batat gobnyan, saboh buet nyang paleng sakral that geupeubuet. Watée saat geupreh jamé lé ma geuh. Ma gobnyan geupreh jamé, ka geuhidang makanan Teungku. Geucok abée lé gobnyan geuruwah dalam makanan nyan. Na Teungku aneuëk geutanyoe batat lagée nyan? Nah, meunyoe geutanyoe nyan abéh ju lafat-lafat nyang hantom iteubiet beureukan, iteubiet mandum geutanyoe keu aneuëk tanyoe. Peue paléh, peue budok, peue nyoe, peue jih, kayak lét MA, keu kayak lét nyoe, kayak lét jih, habéh mandum geutanyoe nyan. Lé mak gobnyan peue geukheun. Nyoe ka ingat beuh. Kayak beurangkat ju keudeh kah jeuet keu imam Masjidil Haram. Bék lé kaduek ka beurangkat ju keudeh, kah jeuet keu imam Masjidil Haram. Nyan ban mak gobnyan. Watée saat batat aneuëk geuh, kon geudhôt, kon geukheun paléh. Tapi hai nyak beurangkat ju keudeh, kah jeuet keu imam Masjidil Haram. Doa mak gobnyan terkabulkan sampai jinoe Imam Sudes nyan hana gantoe. Imam Masjid Nabawi deungon Masjidil Haram. Bak ureuëng chik, Tapeurunoe dari-dari ubeuet. Haba cukôp paloe Teungku. Lé geutanyoe asai ka taduek ngon gob, sabe-sabe tapeugah, "Aneuk droe cukôp paléh, cukôp nyoe, cukôp jéh," nyan sabe takheun. Padahai aneuk teuh gét, tapi gara-gara takheun han lé gét. Nyoe cara lôn peugah saboh. Teukeudi miseue na aneuk droeneuh meuhi batat, batat sit ka hana, meuhi. Nyoe peungalaman pribadi Teungku. Na sidroe ureueng bak saboh acara geujak meurumpok ngon lôn, lôn hana lôn turi. Geujak tanyong, "Kiban cara Teungku, aneuk lôn cukôp brat batat. Tayue seumayang han item, brat ju watèe tayue." Lôn peugah di lôn, kareuna ka geutanyong hana tateupeue peugah lé, lôn peugah teuk. Meunoe Teungku, lheueh seumbahyang, lheueh neuseumbahyang sabe, neukheun Fatihah sigoe keu aneuk neuh, neukasat keu aneuk, neubaca nan aneuk neuh, neuniet, "Ya Allah, beutrok pahala Fatihah nyoe keu aneuk lôn." Tiep seumayang wajéb lôn peugah. Lama keumudian Teungku, meurumpok lôn lom ngon gobnyan. Nyoe memang biet-biet keujadian lôn peugah. Meurumpok lôn ngon gobnyan lom, geujak tanyong lom ngon lôn, geujak duek ngon lôn. Nan turi lôn Teungku, hana lôn peugah. Hai ka treb ka meurumpok. Na teuingat neuh lôn nyang lôn jak peugah bahwa aneuk lôn batat watèe nyan neuyue baca Fatihah sabe lheueh seumayang? Oh, teuingat lôn. Ha, alhamdulillah Teungku, uroe nyoe aneuk lôn ka mangat that-that Teungku, watèe tapeurintah. Tayue seumbahyang mangat, tayue jak beuet mangat. Nyoe teurimong gaséh that bak Teungku. Nyan geukheun bak lôn. Nyoe Teungku nyang peureulèe tapeubuet. Geutanyoe uroe nyoe leubeh meundekati seucara jasad, seucara badan Teungku ngon aneuk geutanyoe. Ureueng Teungku asai tatem bi nyang gét-gét, nyan teutap gét ngon tanyoe. Na péng tajok, na péng tajok, na makanan tajok, ureueng nyan pasti jipatéh peue tanyoe peugah. Geutanyoe lupa uroe nyoe tajok péng sagai keu aneuk, tapi roh jih hana geutanyoe dekati, nyoe salah besar. Roh peureulèe dekat deungon geutanyoe, bi makanan roh keu jih. Bèk tuwoe sagai meudoa keu aneuk Teungku lheueh seumayang. Kon aneuk mantong harôh meudoa keu ureueng chik, ureueng chik pun harôh geumeudoa keu aneuk lheueh seumayang. Bèk tuwoe baca Fatihah sigoe keu aneuk, niet kasat, "Ya Allah, beutrok pahala Fatihah lôn keu aneuk, pahala Fatihah lôn keu aneuk lôn nan jih nyoe-nyoe." Insya Allah Teungku. Kheun nyan sabe, tahajud malam, taklik bak Allah teukeudi aneuk geutanyoe batat. Bèk tapeugah bak gob, bèk takheun barang kapeue. Meunyoe daerah Yaman watèe batat aneuk, Teungku, kon geudhôt, peue teuma geukheun, "Allahu yahdik. Allahu yahdik." Batat aneuk geuh, "Allahu yahdik," geukheun, "Ya Allah, beuneubi hidayah keu aneuk lôn, ya Allah. Beugeubri hidayah keu droe keu lé Allah." Nyan geukheun. Ci geutanyoe uroe nyoe, meunan batat taeu aneuk, beumalem keuh beuh, beumalem keuh beuh. Nah, insya Allah aneuk-aneuk geutanyoe malem. Ha, maka ureueng chik ulôn tuan nyang Allah muliakan babandum, galak HP keu aneuk teuh. Na aneuk miet inoe nyang ka candu HP Teungku? Hana? Alhamdulillah. Meunyoe na lôn pike lôn bicara saboh. Na. Oh. Lôn na lôn rumpok Teungku saboh, saboh cara aneuk miet beubèk galak keu HP. Teukeudi jih ka candu HP, neubaca nyoe beuseuring. Nyoe teuk meunyoe teukeudi hana jeuet nafah, hana jeuet neuingat, neutanyong bak Teungku Imum Syik. Ha, neukheun ata nyang na dalam Dalail, "Wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radha'i wa illam taftimhu yanfatimi." Ha, nyan neukheun sabe neupruh, watèe éh neupruh. Le ka ureueng praktek ku adak hana puléh kureueng. Teuma lôn peugah saboh teuk, nyang bèk tuwoe neupruh ateueh droeneuh. Saban uroe nyoe parah ureueng chik ngon aneuk. Bèk droeneuh teuk aneuk neuh sagai bèk galak HP, droeneuh sira-sira teungeut neumeu'en HP. Han, nyoe cara. Dan keu ureueng lhah aneuk, nyan neupraktek cit. Nyan wan nafsu katifli nyan. Ilôn ka lheueh aneuk peurtama, lôn lhah Teungku, hana payah pakèk sapeue. Trok bak uroe jatah, lôn kheun kaseb nyoe langsong ipiôh. Ha, nyan ureueng ka neulhah aneuk neuh. Hana payah lé nak mita peue nan nyan eun-eun pi, eun-eun peue dum eun langsat awai geuboh kan. Ha, cara jih, sigohlom aneuk geutanyoe jatah beh susu meusu 2 thon tatarget. Dan beu 2 thon, 2 thon Hijriah tapi. Aneuk neuh 2 thon Hijriah beupeunoh neubi susu. Bèk neupeugah asai aneuk inong duek noe tabi bèk, 2 thon nyang Quran geupeugah. Amaini kamilaini, 2 thon peunoh. 2 thon Hijriah tapi, neu-eu peue tanggai lahé neutuléh. Watèe karab trok sibuleuen teuk neupeugah, nyoe sibuleuen teuk nyak beuh. Trok 3 minggu teuk, siminggu teuk nyak beuh. 6 uroe, 6 uroe teuk nyak beuh. Neubaca aju watèe nyan wan nafsu katifli nyan neupruh. Insya Allah, trok uroe nyan teungku jipatéh hana payah sapeue. Peue tinggai peugah sagai nyoe ka abéh masa. Ka sép nyoe. Meunan cit teukeudi aneuk neugalak HP, ata nyan neubaca beuseuring neupruh. Neubaca Fatihah beuseuring watèe-watèe teungeut, neukalon aneuk neuh deungon pandangan rahmat, neumeudoa sabe bak Allah. Ya Allah, aneuk lôn nyoe beumeutuwah, aneuk lôn nyoe beujroh. Ha, nyang keu nyan ureueng syik ulôn tuan banmandum, tugaih geutanyoe uroe nyoe, ureueng agam teungku neupuwoe reuzeuki nyang haleue. Lé ureueng inong neupeuingat teungku ureueng agam beuh, nyoe neupeuingat. Pat tanda teungku saleh deungon hana ureueng inong, watèe ureueng agam geujak beurangkat keureuja geukheun lé ureueng inong. Nyoe tradisi ureueng-ureueng inong awai teungku. Peue geukheun, "Wahai suami lôn, wahai ayah bagi aneuk-aneuk lôn, kamoe nyoe mantong ék meutheun deuk beuh, tapi kamoe han ék meutheun apui neuraka." Nyan neukheun. Leubeh gèt neuwoe droen mantong hana neupuwoe sapeue, kamoe meutheun deuk, daripada neuwoe tapi droen neupuwoe harta hareuem. Nyan ureueng inong watèe ureueng agam droen geujak mita raseuki. Nyan teungku. Sabab rata-rata ureueng agam nyoe kewalahan gara-gara ureueng inong. Ladôm tapi, ladôm salah droe. Nyan geu-eu teutangga kana sikupi, ureueng inong ka geusah, bai gob pluek keureutah sikupi. Nyan droe beuna lah sikupi, meunyoe hana, ka malèe teuh. Lakoe geuho geu-eu, buet geu-ék u, geubayang nyoe saboh Aceh dayeuh u, hai tabloe lom. Ipeugah di lé gob, nyoe na péng teungku. Na péng bang nyoe. Sigoe peulewat sagai. Sigoe peulewat, peue sikupi, moto ék tabloe. Bunoe rumoh geupeugah beuna sikupi. Han, maka jih, ureueng inong jroh ngon hana jroh lagèe lôn peugah bunoe. Hayeue that kamoe teungku, malém that kamoe, han ék meupeugèt ureueng malém. Ya, tapi hayeue ureueng inong bisa geuproduksi ureueng malém. Maka teungku gèt ngon hana gèt gampông ukeue teugantung pada ureueng inong. Tapi bagi tugaih lagèe tapeugah. Ureueng inong geudidik aneuk seubaik mungkin, ureueng agam geumita raseuki seuhaleue mungkin geupuwoe rumoh. Insya Allah teungku, meunyoe ata nyoe tapraktek, seumbahyang uroe nyoe ka mulai tapraktek keu aneuk geutanyoe dari ubeuet ka tacikot seumbahyang sabe-sabe. Ka tapeurunoe sujud jih keupada Allah, ka tamè jih u seumeujid, ka tapeurunoe sujud keupada Allah. Ukeue jih seumbahyang, hana lé keujadian-keujadian hana gèt teungku. Karena ureueng meunyoe ka sujud keupada Allah, ka ipatéh keupada Allah, insya Allah peue-peue nyang geupeugah laén, geuyue bakti keu ureueng syik juga ipatéh, geuyue peubuet amalan-amalan laén juga ipatéh. Insya Allah teungku, Nabi Ibrahim geuutamakan pendidikan keupada aneuk geuh, pendidikan akhirat, geumita cara aneuk geubri sujud, aneuk gobnyan patuh ukuran geulakèe sie item. Insya Allah teungku, deungon momen kurban nyoe geutanyoe meuneladani Nabi Ibrahim nyang ka sukses geudidik aneuk geuh. Meunyoe na keumauan geutanyoe dari ubeuet ka tadidik aneuk, insya Allah aneuk geutanyoe mandum meunjadi aneuk-aneuk nyang sukses dunia dan akhirat. Amin, amin ya rabbal alamin. Nyoe mantong teungku nyang dapat lôn tuan sampaikan. Nyoe banyak that keukurangan, lôn lakèe meu'ah. Marilah sama-sama geutanyoe jinoe tameuseulaweuet, geutanyoe meumat jaroe, geutanyoe meu'ah dosa, tameulakèe tateubiet dari inoe geutanyoe tidak ada dendam, hana lé sangkot paut geutanyoe deungon saudara geutanyoe, deungon teutangga geutanyoe bandum. Inoe mantong lôn lakèe meu'ah banyak keukurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.